Ai thau dingmei hei, aniu father, sister Ruangmei tuang, father, sister, brother mei tuang zat thu rana, lung sumloumei tuang ravsuai, akhatni zaengsimei dam lan cham the twmei tuang latna sa khang thau dingpui tuang the. Kumna aniu zat thu rana, pui ti hei chakhwang swmei swna, sister nai rana, munri tei tiilou pu tho, reyliang khou. Nzianmei Father Henry, khatni kaikhunmei guay. Asei hei, amu guay tuang kaikhun, sister guay tuang kaikhun, brother guay tuang kaikhun rana, pui ti hei thuanc ku the twna salou ni e. Pui gaymei tuang kathay kiu tabui cho tw tha, kana gayna aniu na how the. Pui gaymei tuang kathay kiu kana gaymei father sw bam the. Katuang labu khou tan tan khang tw tat bam the. Mei hei pui gaymei tuang kathay kiu the. Kum zaeng khou aniu kaikhun zaeng khou na thuanc ku ding the, pui twna sa tawlou ni the. Father, sister swmei hei, aniu na kathaek khat khou ning bam puni nuh e. Tiki maansei swmei panty khou aniu ning kai ni the, aniu ni maansei de. Kakaikhun naimei, kapui kapu naimei, kakailuang naimei, maansei akhat the. Kummei zaeng khou rana aniu lungning khou kabiumei, akhatni aniu lungning khou experience swmei hei ni azuh nai the. Mei tuang lam ta kakaeng khatna salou ni. Aniu father, sister swmei, brother swmei guay khang hei, kaikhun twmei ning pat ri the, kaikhun twmei lat ning pat ri the, puipu hei di the ramh guayna. Kai tat ni the tw the ni, puipu ta ningtowna tat the. Suti nai the tw the ni, puipu ta ningtowna kailuangc tat the. Kumna, amu swmei tuang panty khou hei, sister swmei tuang panty khou hei, kai tat ni the twna ning patmei ganv khou, suti the, kai tatmei tuang suti the twna ning patmei ganv khou, pui mak khe, pu mak khe tw the thu, lungning hei kabiu hakmei tuang panty, lungning hei kabiu hakmei tuang experience tei nai puni the. Amu swmei panty, father, sister swmei panty hei, mei hei maansei na sw pi zaeng khou the. Kumna mei tuang, phou ho homei tuang emptiness twmei ta aniu lungning khou nai puni the twmei hei Father Henry khou salou ni e. Kum bam sini meic guayna, meic guayna khang katiuloumei aniu tuang phuamling ruina, khatni aniu ram lung ruina nchamloumei kiu thu tabui cho tw ganv khou, nguay, maansei sw pi zaeng khou ruina zaengsimei nai pi tuang the. Lung katuakmei, ryanramei tei nai the. Kum bam pu sini, lungmei tuang kaikhun khou bammei guay ruina, khat khat ta kalum kari, sumlou karina bammei, mei hei, aniu biak thu, follow ni the kaikhun. Kumna kaganv kathuina khou, kalumlou puni e, sai khou thiau, kaikhun khang, ani father khang, kumna meic guayna khang, hei tuang church khou bammei, Ramzaliang church khou bammei members kathui khang, aniu na kalumlou puni e, kumna khat khat ta kalum, khat khat khang kalum karilouna, lungmei tuang kaikhun khou kiu bam suina, lungc suina, lungc bam kho, kumna kariakna, lungc tu ding the, pui the, kumna, tingkauh khou, nang khang bam gaymei, tingsaeng zaeng lamei tuang bam, Kaipouc Khrista, na, chamdaloumei tuang bam kiu, sai hei nang khou tiilou kan di tho, latni sa, guan tuang ku e.